Lumbajong APHLC candidate Rajan Timung arideng pen Langmili APHLC Booth Committee asai hem kangpupon. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Amreng lapen ke Deopani constituency along vote kerek amei kangnipon. Kardom, pini Karbi Longri Abirta along pen neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arjupon ik sinang. Vosik niphai kethom arni Lumbajong MAC constituency kaparlo Langmili ahithi along APHLC candidate Rajan Timung arideng pen Langmili ahithi along APHLC Booth Committee asai hem kangpupon. Labangso asai hem ingpuponpe aphrang Rajan Timung aphan APHLC kekroi arat atum ingthum arni ponsi archopon. Labangso asai hem ingpupondet pen APHLC Langmili PS amaiphu Absenos Ronghang mei chepahemphuponsi mei ingnipon. Labangso amei along Lumbajong constituency APHLC candidate Rajan Timung, rong asar lapen ke APHLC aphan kekroi arat atum chetongdun. APHLC atum le council kangni longlote inglong aso akhei kali atum aphan ke KAAC along pen voter list amen ingthanponpo. Lapen ke longle patta anta amen ingthanpon-etpo lapen ke voreng anghoi anta inglong aso akhei atum aphan ansi pichotji pusi Rajan Timung pherangke athengno ningjepon. La APHLC pen chari longlo pulote, anke peterde pin pen laso chiklo amatsi lake lo ke nelitum selam ponphitji. Number hini abang ke lahelo, longle aron selamji nelitum. Athema la non ke-enbom alongle 1886 Assam Land Revenue Regulation Act, lake ilitum council along la non ke-enbom alongle aron ke Sixth Schedule a-area ke lake chokche lake. Plain district aphan ilitum hako pen kevangbom alongle aron 1953 aningkan ahut kachevarphit, halabangsi chihum tusi pereng tu nangji. Anke ilitum lake chekepi atum an aphan ke paragraph 20 pulo tribal area pu, laso ateng pen ilitum la longle phelang anta lake tribal aso aphanlo. Apotsi la patta kaken do, ningkan 70 itum aphan sakuri nangpipedet pen ajok, ilitum Karbi atum duk mangdetlo, inglong aso atum duk aretlo. Lasi aron re pen sakuri nangkachonamdun, lakh 5 lakh 10 kipi. Lahai asakuri anta nelitum langponsi aron ateng pen jongsi ingthan upen tum ingthan-etji. Lapen kevoreng avarsai anta inglong aso atum aphansi Sixth Schedule area along kepanonglo apot, itum la inglong aso atum aphansi pi-et nangji. BJP atum pen tovar lapen ke kaprek kaprek kachingthur asai nangpipo pu nangkachechak pen vote nangkachohang ke nelitum kroikre. Atheke kachingthur asai le kethe kali, khei longri si kethe pusi APHLC Langmili PS maiphu Absenos Ronghang pen ningjepon. Lapen Langmili arat BJP aphan vote jokje pulote Langmili arat aphan longle patta nangpipe pusi BJP atum pen Langmili arat aphan ketheripon. Longle patta chot kali, nelitum ke khei lapen ke longri si nangji. Longle patta ke emethang ta cheselam thek puta APHLC Langmili PS maiphu pen ningjeponthu. BJP asong atum hedi, la BJP pu atum he. Non anta kachether abang ingtondelang. Lasi neli nangtum aphan choningrilo, la kachether abang ingtonlo. Langmili ahavar aphan BJP jongsi paremlo pulote, longle patta nangpipe, tovar nangpatangpipe pu, labangso alam kaningje abang ingtonlo. Langmili arat aphan patta pidetpo, tovar nangpatangpidetpo. Council jongsi Bihari, Bengali, EM, CM nangmantan pute, labangso patta kopilo teman le di. Lasi BJP asong aphan pachinilo. APHLC avote ke tangka pen nam un-e. APHLC aleader aphan tangka pen nam un-e. Council along rem-etlo. Kopi apotlo ma pute, kedamtang la-an aningkan angbong sitame Karbi Anglong Autonomous Council election Assam Chief Minister Karbi Anglong nahon klung babe pinlang. Seta ke Assam Chief Minister Himanta Karbi Anglong nahon klung. Kopi apotlo? Lapen Piyush Hazarika ta kopi apot Karbi Anglong nahon klunglo? Lasi BJP asong pen abang ke rem-etlo Karbi Anglong ke. Jongsi alangtum hai pute, kopi apotsi alangtum Karbi Anglong nahon klunglo? Congress sorkar ahut, ASDC sorkar ahut, lapuson Karbi Anglong klemkle. Kopi apotlo ma ke, tribal akhei aphan nangkeberji aphan lo ke. Lasi ka BJP along kedo Karbi arat atum, nangtum ta mathanon. Itum adet reng nangji, itum akhei reng nangji pute, APHLC lo ahok pen kachesong pura, nangtum APHLC along bang-etnon pusi kadokave aphan nangtum achuningrilo. Kardom. Mo pen hejong, neli amen ke kopidetpo. Mo pen hejong neliphan labangso alam nangpalelo. Jongsi nangtum BJP aphan vote pipedet pulote, longle apatta nangpipedetpo pusi rat aphan kethan tekang. Lasi netum ke khei si nangji, longri si nangji. Longle patta ke netum ta cheselam. Longle patta ke netum methang ha di phini puta si dak dobomlo. Lasi kachether kachehok abang ke nangtum aphan chuningrilo, ingtonnon. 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 Itum le election chedandun ra, chepahai ra, la non-tribal atum Sixth Schedule area along vote thap longle, lapen longle anta nam longle, lapen aparta business anta klem longle, lapen sakuri anta me dana klem longle puke alangli lasi Karbi Anglong arat atum aphan chuningrilo. Non abang ke do or die Karbi akhei atum. Ning thinon pu abang lo, ahin pen abang ke atum choningri abang ke. Athe itum akhei virdetpo. Ha 1951 pen langdamlo pute non abang ke achitim mana soselo Karbi akhei atum kijum. Lasi non apor Karbi akhei lapen inglong arat an reng nangji pulote Sixth Schedule aron pen itum aphan kerai pitang labangso aron pen ilitum asar J I Kathar alangli itum aphan nangkejapon along itum jakong pinang nang. Jongsi non labangso election ahut jongsi BJP aphan ilitum rat atum vote pi pen pahailo pulote longri kep kachejor aphan ilitum chedondunlo pangtheklo. Lasi ilitum chedondun nangne pulote election pen pare jat nang. BJP amei along dunlo bonta BJP atum ke khei longri lapen ke hemprek alam ningje ponpedet titi ajoksi ningduksi APHLC along cherapdun thuronglo. Lapen ke APHLC amei kedun ke ning arongpik atheke APHLC amei along ke kaita longri kacherai kom alamsi rat atum aphan than ponpon. Hem akam do-o lapen ke osomar atum che-o tekangsi Langmili APHLC amei along nangchetongdun pusi mei along kachetongdun nimarli atum aning arong pen ningje pon renti. La apotsi neli rong asar aphansi chihek pen minute 5 lam kapathanji aphansi neli damphitpo. Lasi itum kachinghon rong asar Longki Milik alangliphansi neli lam kapathanji aphan apor pilo. Neli ke neli daksi lapu rong arlo atok kedun kedun bom sitame lapuson son hemprek alam kaningje puke neli arjudun longle pinla. Lasi lo chuning lo aningkan isi kevang ahut ta neli ning arongpik ajoine si neli an kangting si neli ajo tame latum agroup along neli nangdunsi ithe kimi alam ningjedunlo. Athe halaso ahut pen ta nelitum ko-an ne train ani block neli so lahai hui ta neli ta neli reng so benda kebang lo mati. Ada tame lapuson Bara Bazar. Tame dia ajoine pusi ingsamrilo. Ba hithi aklam along. Lasonsi neli ning oi nangkachetong amat pini. Kethe keding atum, la Rongtin pen LC, dak, latum agroup abang Langmili ahavar mate hemprek alam lapen, Taralangso, Taralangso, lapu penang an adang pidu, lapu Chandmari, do, lasi, kadokave aphan ta kardom pilo lapen ke ang APHLC akehai atum neli nanglitum akam angkung deng kena kini nede lo do labang kong ano sitame itum, si do. Kachepaidun pate ilitum. Zindabad, zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. KAAC MAC kilik along BJP candidate atum aphan ongdung avote pen kapahai pon-etji aphan Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma যি নহওক, MAC আমি লুকা ভাকু খেলাটো বন্ধ কৰি আমি ক'ব লাগিব, বোৱাৰী যেনেকে পাৰ্মানেণ্ট ঘৰত আহি যায়, তেনেকে ইলেক্ট্ৰিচিটিও পাৰ্মানেণ্টকৈ দেওপানীত আহি যাব। BJP candidate Sarban তাৰ পিছত ধনশিৰি নদীৰ গৰাখহনীয়াৰ কথা মই আপোনালোকক ক'লো। আৰু এটা নতুন ইয়াত ভেজাল আছে। যেতিয়া প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনাৰ ঘৰ আহে, বাগিচাৰ মালিক Amreng along Orunodoi scheme kelongdunde atum aphan anta pachetang pon-etpo pusi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng. যিটো BOP আছে, আপোনাৰ তাপাছ অঞ্চলত, সেইটো কিন্তু বহুত দুৰৱস্থাত আছে। মই এবাৰ চাই ল'ম। বাৰু শুনা নাই, কিন্তু আমি সকলো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আমাৰ 9 নং আমৰেং সমষ্টি মণ্ডলৰ পৰা বুথলৈকে আমি বিভিন্ন মৰ্চাসকলে সকলোৱে নিষ্ঠাৰে কাম কৰি গৈছে আৰু আমি বুথৰলৈকে যিখিনি আমি উন্নয়নমূলক ল'ব লগা আছিলে, বুথত সভাপতিসকলে নিষ্ঠাৰে কাম কৰিছে, মণ্ডল সভাপতিসকলে, মণ্ডল সকলো টীমে নিষ্ঠাৰে কাম কৰিছে আৰু বিভিন্ন মৰ্চাসকলেও ভালে কাম কৰি গৈছে। গতিকে মই ইয়াত যে আজি সমাগম, সভাখন যে মানুহ কমিব বুলি আমি অনুভৱ কৰা নাই। আচ্ছা, সীমা সমস্যাৰ কথা তেওঁ কৈ গৈছে যে খুব সোনকালে এই সমস্যা সমাধা কৰিব, কিন্তু কেনেকুৱা ধৰণৰ ব্যৱস্থা হাতত লৈ আচলতে এই সীমা সমস্যা সমাধা কৰা হ'ব? কি ব্যৱস্থা হাতত ল'ব? চাওক, মানে, বৰ্তমানটো যিটো নেকি আমাৰ সকলোৰে শ্ৰদ্ধা আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দাদাই কৈ গৈছে যে এই সমস্যাটো সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আমি ইয়াত এই আমৰেং ৰাইজ হৈ এটা আমি মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ। সেইটো মতে দাদাক প্ৰত্যেকবাৰো আমি যিখিনি দিওঁ, দাদাই ফুলফিল কৰি গৈছে আৰু আমি সকলো আশা আৰু বিশ্বাস এইটোও ফুলফিল হ'ব। 1 নম্বৰ কথা হৈছে আমাৰ বৰ্ডাৰৰ যিটো নেকি সমস্যা সমাধান কৰিব গ'লে আমি ডেভেলপমেণ্টখিনি কৰিব লাগে। সেই ডেভেলপমেণ্ট নোহোৱাৰ কাৰণেও অকণমান আমি পিছ পৰি গৈছে। এতিয়া ডেভেলপমেণ্ট হ'ব নিশ্চয়, গতিকে বৰ্ডাৰ ডেভেলপমেণ্টো হ'ব আৰু বৰ্ডাৰৰ সমস্যাটো কমিব। আপোনাৰ সমষ্টিত প্ৰায় 40,000 ভোটাৰ্ছ ৰাইজ আছে, তাৰ ভিতৰত কিমান ভোট আপুনি লাভ কৰিম বুলি মানে আশাবাদী? কওক এতিয়া মীলা বাইদেউসকলে। 20,000 নে 25,000? 25। কাৰণ মই যিহেতু মই নিজেতো প্ৰাৰ্থী, প্ৰাৰ্থীটো কোৱাটো নহ'ব, কাৰণ আমাৰ ৰাইজে মোক ভোট দিব, গতিকে ৰাইজে কওক। 20ৰ ওপৰত, 20ৰ ওপৰত। 20ৰ ওপৰত, অ। ৰীনা তেৰাংপী জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! ৰীনা তেৰাংপী জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! ৰীনা তেৰাংপী জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! Pini kejoin ASDC alanglitum ladak nelitum BJP asorkar pen keklem kedam kemesen nangkethekdun long angthek ajoine si alanglitum pini ongdung armung nangjoin iklo. Lapen kachingthur avarsai alanglitum sitame nangthekdun long pensi pini ongdung arat ke nangjoin iklo. Ready? সকলোৱে ready? Deopani constituency along ta BJP atum haivekji pusi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen ningjepon. Lapen ke BJP atum aphan pahailote bang 1000 sose atum aphan Orunodoi pi pajirpon thupo puta chechakpon thu. Cancel নহয়, কিন্তু যেতিয়া কাগজত ভোট দিওঁ, তেতিয়া অলপ বুঢ়া মেথা মানুহে চকু দি মনিব নোৱাৰিলে অকণমান ভোটটো গণ্ডগোল হৈ যায়। সেইকাৰণে আমাৰ যি ভলেণ্টিয়াৰ আছে, আমাৰ যি যুৱ মৰ্চা, মহিলা মৰ্চা আছে, আমাৰ কিষাণ মৰ্চা আছে, টি চেল আছে, সকলোৱে যেন এইকেইটা দিন আমাৰ ৰাইজক গৈ বুজায় যে মেচিনত ভোট নহয়, বেলটত ভোট হ'ব আৰু পদুম ফুলৰ মাজ ভাগতে ভোটটো মাৰিব লাগিব। হ'ব? সমষ্টিত মই আমাৰ দলৰ প্ৰাৰ্থী, আমি খুব ভাল কৰি এই সমষ্টিটোত বিজয়ী হ'ম বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। চাহ বাগানৰ কৰ্মচাৰীসকলৰ যি ঘৰ আহিব, সেই ঘৰ যদি বনাবলৈ দিয়ে মালিকসকলক। চাহ বাগিচাৰ শ্ৰমিকসকলক প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই আৱাস যোজনাৰ ঘৰ দিছে। যদি কোনোবা মালিকে এই বাগিচাৰ ঘৰ বনাব নিদিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমি কঠোৰ ব্যৱস্থা ল'ম, কাৰণ বাগিচাৰ মাটিসমূহ আমি তেওঁলোকক লিজতহে দিয়া আছে, মালিকী স্বত্ব দিয়া হোৱা নাই। Sir, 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 মন্ত্ৰী সম্পূৰ্ণ হ'ব কেইজন? অহা 9 তাৰিখে 11 বজাত অসম মন্ত্ৰীসভাৰ সম্প্ৰসাৰণ হ'ব, ক্ষুদ্ৰ সম্প্ৰসাৰণ এটা হ'ব। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্বাচন সামৰিহে এই বিষয়ে মই চিন্তা কৰিম, কিন্তু বহুত ডাঙৰ ৰিচাফল নহয়, একেবাৰে এটা সৰু ৰিচাফল। ছাৰ, কোনোবা ড্ৰপ হ'ব নেকি? আজি ড্ৰপ কোনো নাই। তেনেকুৱাই। মন্ত্ৰী সঞ্জয় কিষাণক শ'কজ দিছিলে। মন্ত্ৰী সঞ্জয় কিষাণক ইতিমধ্যে আমি তেওঁৰ ভুলৰ বাবে যিখিনি ক'ব লাগে, সেইখিনি তেওঁক আমি লিখিতভাৱে কৈছোঁ। আৰু দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যে যোৱা কেইদিনমানৰ পূৰ্বে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ এগৰাকী কণমানি ছোৱালীয়ে আপোনাক লগ পাবলৈ নাপাই কান্দিছিলে। ঘৰত মাতিম মই, ইলেকশ্যন হ'লে মাতিম। Pini abirta ke pu-an si kangton pon-iklo, kardom.